Хакас Республиканың аал хониина пӱӱрлер кӧп ӱрегітчелер. Чыл сай аңаа чӱзерлеп мал кір парадыр. Андағ киректер Удаа, Боград, Ағбан пилтірі, Алтай паза Таштып аймахтарында полча. Январь айда Сарығлар аалында турчатхан крестьян-фермер хониинда алты хой тутхал салған. Ибіркі ааллардағы аңҷылар ӧменең сығып, ол пӱӱрлерге аңнап сыхханнар. Пу наада оларға аңның ізінҷе парып оң полды, пӱӱрні атып алғаннар. Пӱӱрлер хыйға, аар ағынығ оларға, хыйғалар, прай сизінчелер ырахха прай. Име ойнарға тілем сыхпинчалар пірдее, чазынып ла чӧрчелер олар. А имелер кізі суунҷа илееде чӧрерге килісче. Ікінҷі загонында пір аңҷы кӧртір, тіпче, сӱрчең кізінің соонҷа киліп пазох чадыбыстыр. Сыхпин ах саразынаң. Анда чатхалтыр анда. Пу кӱннерде тізең Таштып аймаандағы аңҷылар пазох пір пӱӱрні атып алдылар. 2018 чылда ачын аңнарның санын хызырар пӧгіннең ӧнетін хазна программазы алылған. Аны хоостыра улуғ частығ пӱӱрні чох иткен ӱчӱн 8000 салковай, часха читкелек кӱчігес ӱчӱн тізең 2000 тӧлелче. Пылтыр республикада аңҷылар 79 пӱӱр ат салғаннар. Чир-чайаанны хайраллаҷаң комитетсер ахчалығ сыйых аларға 50 пічік кірген. Истеттірібізерге. Анаң ибде пірее ниме идерге килізер, как чоохтирға. Полға салып салабыс, может, сіліге стенаға ил салабыс, может, анда, может, чучело иттерібізербіс. Халғанҷы 4-5 чылның аразына республикада пӱӱрлер саны пілдірте хызырыл парды. Ибдегі маллар аңаа тутхал салчатханы арам пілдірче. Пу киректі ідӧк кииктерге аңнирға чарадылбинчатханынаң палғалыстырарға чарир. Оларның саны ӧсче. Пӱӱрлерге тайғада чиис читкіҷе. Пу хысхыда Таштып аймаанда аңнарның ибдегі малларға чапсынғаннары ікі ле хати таныхталды. Ам как раз пу тус, пӱӱрлерді хузыпчаң тустары. Сағынчам, мына тарас пардылар. Анаң, может, часхызын пістің истетпіссе. Хаҷан пу пістің кізілер, малҷылар тайғаа сыхса, типчелер ох малға. Ох малға типчелер, пу хулуннарға типчелер. Ачын аңнар ідӧк чуғынҷах, уғаа хорғыстығ ағырығ таратчалар. Республиканың хайзы аймахтарында тӱлгӱлер паза пӱӱрлер хайынчатхан орыннарда ӧнетін вакциналар салары пасталыбысты.